La boté pero para echar. No joda, pero no. Me parece que tienen que hacer otra cosa, porque la van a matar. Está sufriendo además. Ahorita el guión, ¿quién le va a sacar el lazo? Esa es una gran pregunta. Vamos abajo para la toma. Pero pobrecito lo están ahorcando, parece. Oiga. Ahí están los propios. Estos otros gatos no pueden. Ahí viene el súper poderoso wow. Ahí va, ahí va. Con una mano. Se va de ahí de todo. Con una mano. Llegó algún aplauso. Está muy hablado ya.
sea, si tú no vas a sacar el lazo, Con todo le han de mandar, no creo que la cuerda valga mucho para arriesgarse a... no, pero es que, bueno, pobrecita, se supone que le van a botar al ambiente. No creo que le manden para todas. Deberían agarrarle de la punta de la punta, de la cola. Como resorte. Wow. A tomar fotos. Ay, ese man. Ese man parece guau. Ay, no entra otro debería. Más idea, otro trocar. No alcanza. Es gallina ya. Sí, lo veo por el ¿Ya dónde lo van a ir a dejar? ¿Que adentro la selva? Sácale el saquillo. ¿Qué les quitaron? ¿Te acuerdas? Ya, no se acerquen. Perdón. Foto. Para que se vaya para abajo. Cacha se diera la vuelta. La voy y sus amigos. Cuidado, ya nos vio. Te está viendo mal, te está viendo mal. ¡Está con harta hambre! ¡Quita, Efraín! La tora. Ya, vámonos. ¿Sabes qué?